Оҕолорбут аан дойдугуну арҕарар аартыкпыт аана аһаҕас буоллун. Соҕуруунан-хотунан, ырааҕынан-чугаһынан үөрэниҥ, үлэлээҥ, үүнүҥ, сайдыҥ, айыҥ-тутуҥ. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, сахалыы остуол оонньууларыгар спорт маастара, Үөһээ Бүлүү улууһугар өр кэмнэргэ оһуохай түмсүүнү салайбыт, оҕо оһуохай оскуолатын төрүттээбит Дмитрий Яковлевич Федотов сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт оһуохай күрэҕэр Бүлүү бөлөх улуустарыттан 34 үөрэнээччи кэлэн кытынна. Дьүүллүүр сүбэ оҕолору саастарынан көрөн түөрт бөлөххө арааран иһиттилэр. Оһокайдыырын то мэйигинин хайдара холобура туох диктант ини сочинение хоруйар гына хараны хайыгын сразу аяры тугун кэлэн кэлэр сразу. Дмитрий Яковлевич бу дойдуттан барыар диэри улууска оһуохай симэлийбэтин, кэнчээри ыччат кыра саастан оһуохайы билэ, ытыктыы, оһуохай тылын таһаара үөрэнэрин туһугар үлэлээбитэ. Хоро орто оскуолатын үөрэнээччитэ Марфа Осипова Дмитрий Яковлевиһы олус истиҥник саныыр, кини олоҕугар бэлиэ суолу хаалларбыт киһитинэн ааҕар. Куруук ахтаһаны сылдьабын. Киэн туттар киһим буолан кини аатын бу мин бу уже 11 класс үөрэнэн барабын, культура өттүнэн үөрэххэ барахпын баҕарабын. Культура өттүнэн бараммын хоһожит буоламмын бу күндү киһим аатын куруук үйэттэн үйэлэргэ ааттатыам диэн мин эрэнэбин. Дмитрий ото бу чиэстээн бочуоттаан кини бу күрэҕэ оҕолорго куруук буолара турарын курдук оннук тэрээһин барыа дии саныыбын. Онон барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Кыттааччылар илии-илиилэриттэн ылсан олоххо оҕолуу ыраас, сырдык санааларын хомоҕой тылларыгар хоһуйан, кылыһахтаах куоластарынан дьүрүһүтэн икки күн устата оһуохайдаатылар. Манна күрэстэһэр санаа буолбакка, кэрэни туойуу, бэйэ-бэйэни истии ордук күүскэ баһыйда. Саҥа күн биэригэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов.